¿Ha podido hablar ya con el teléfono? Bueno, Espera hablar con él. ¿se va a ver hoy, señora? ¿Qué le va a decir al secretario? ¿Qué le va a decir hoy al secretario general? Si tiene oportunidad de hablar con él. No, buena actitud. Vengo siempre a estar dispuesto. ¿Cómo vive el homenaje que le dieron los militares? No, pero era un homenaje, era una cena de amigos. Que al final termina por un otro juego más. Pero yo vengo a Valencia siempre con amigos. Venga, pues muy bien, muchas gracias. Gracias. He venido muy bien. Y he venido en condición de muchas cosas. Como una delegación, como un delegado más, el último como general del inspector y todos los congresos son muy importantes para los países. ¿Le hace raro venir simplemente No, como delegado? no, porque como le digo, he tenido tantos congresos de todo, ¿sabes? Este vengo con más notoriedad, fíjese, o sea que no tiene nada que ver. ¿Le hubiera Me ha gustado encantado, y tener más de que algún- sea en Valencia, es muy importante que el congreso salga de Madrid, ¿no? El partido federal es bueno que también pise los territorios a la hora de reunirse, más ahora hoy en día que es fácil ¿no? moverse más por España, ¿no? ¿Le hubiera gustado tener algún Valencia en gran parte protagonismo? gracias a usted. Le hubiese gustado tener. Se hace en Valencia porque Valencia lo merece. ¿Le hubiera gustado tener algún protagonismo en el Congreso? No, el congreso también es bueno disfrutarlo sin demasiado pánico. Pues así es como más se disfruta el congreso. Ayer tuvo cena con sus compañeros. No, ayer estuve fuera con mis amigos. Me suele ocurrir cuando vengo a Valencia y no sé en un contexto así. Se apuntaron unos poquitos más bonitos. Con los amigos y con los amigos. No, yo he trabajado, yo he sido secretario provincial del partido aquí. Hemos dejado ahí bastante afecto. ¿Va a hablar con Pedro Sánchez a lo largo del Congreso? Al inicio, Debe haber los toros desde la barrera. como siempre en la vida es así, cuando uno está en el partido socialista, onda. No se marcará usted un Iván Redondo, ¿no? Lo digo, por la televisión y No, sí, hablar no. mal del jefe. No. Gracias.